Horas ma di hita saluhutna, hubaen ma jo hata marpanangkasi, na somal dihatahon di ulaon unjuk. Angka dia ma i, na parjolo sahali tahamauliatehon ma i ma di sipanganon naung taparsaulihon i, tabaen ma umpasana. Na paduahon, tahatahon ma dengke naung tapasahat i, tabaen ma umpasana. Na patoluhon, baru pe marpanangkasi ma hita, tabaen ma umpasana. Isarana hira-hira songon on ma. Gabe ma jala horas raja ni amangboru, naung tangkas tutu hamu marboa-boa. I ma na mandok parhorasan panggabean na nidokna. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Anggiat ma tutu martamba-tamba parhorasan panggabean i jaloonta na sian Tuhanta. Hami pe raja ni amangboru di sipanganon naung huparsaulihon hami, dohononnami ma asa bagot ma na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, lam tu gandana ma di hamuna singkap ni na mangalehon. Nangkin raja ni amangboru, ro do hami pasahathon dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat, dalan ni tangiangnami mangido pasu-pasu tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu rap udur hamu tu dolok toruan, tio mual nang jumpanganmuna, sahat ma na uli na denggan jaloonmuna na sian Tuhanta. Dohononnami ma songon pandohan ni natua-tua, sagodang ma sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Godang otik so sadia, dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat, naung hupasahat hami tu hamuna raja ni amangboru, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Raja ni amangboru, adong do pandohan ni natua-tua, ia marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas ma uju Purba, tumangkasan ma uju Angkola. Asa tangkas ma hita maduma, tumangkasan ma hita gabe mamora. On pe raja ni amangboru, sitangkas ni parhorasan panggabean i, tangkas ma hamuna marboa-boa. Mauliate ma, hira-hira songon i ma hata marpanangkasi na somal didok di ulaon unjuk.